Singx Nzung 811 wuov pin sou. Ninh zaang yiem naaiv. Mv norm dorngx naaiv maaih buo zaang Ging-Sou ninh yiem naaiv. Yietc zungv dongh deix waac gorngv. Naaiv se da'nyeic buonv, Singx Nzung 42 zaang, mingh taux 72 zaang, yaac dongh deix waac gorngv. Liuz, naaiv zaang 42 zaang, Singx Nzung 42 zaang yaac dauh fih hnangv nyei dongh deix i zaang, buo zaang dauh fih hnangv nyei, mv zaang taux mv zaang fih hnangv nyei oc. Daaih zoux wuov zaang Ging-Sou. Liuz, zuqc leih nzaangc jieqv, zuqc leih zaangc Tin-Hungh nyei biauv haiz ngorc Tin-Hungh. Nzaangc faix nyei, jiu bun dorh nzung nyei mienh, Kolaa nyei zeiv-fun nyei yietc diuh Matv^kitv Nzung. Da'yietv yiemc. O Tin-Hungh aah! Yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaih ngorc ndoqv nyei wuom daaih nor. Naaiv se benx wuov mbuo daux gaux nyei waac oc. Mbuo zeiz nyei mbuo nyei hnyouv naaic, maaih ziangh hoc mbuo ngorc Tin-Hungh hnangv njaih ngorc wuom nor. Da'nyeic yiemc. Yie nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie taux haaix zanc cingx duqv mingh buatc Tin-Hungh nyei hmien? Da'faam yiemc. Yie ziangh hnoi ziangh muonz nyanc wuom-mueic dorngx hnaangx. Mienh yaac maiv dingh liouh nyei naaic yie, Meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Da'feix yiemc. Yie jangx zuqc naaiv deix ziex nyungc sic, yie hnyouv mun jienv yiem. Mbienv nzuonx bung oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc caux mienh camv mingh, yie dorh jienv ninh mbuo bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zuangx mienh lomh nzoih jiez zipv heuc jienv baaux nzung laengz zingh. Yie weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx? Weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Yie ziouc yiem Jor^ndaen Deic caux He^mun Mbong caux Misaa Mbong jangx zuqc meih. Wuom ndortv meih nyei domh mbaengx hnangv mba'ong nor, njunh-njunh nyei mbui. Ndo nyei dorngx aengx bieqc ndo nyei dorngx. Meih nyei domh wuom-laangc nqomz jiex yie gu'nguaaic. Lungh hnoi zanc Ziouv lorqc yaangh ninh ziepc zuoqv hnamv nyei jauv. Lungh muonz zanc bun yie baaux ninh nyei nzung, daux gaux bun yie nyei ziangh maengc nyei Tin-Hungh. Da'juov yiemc. Yie gorngv mbuox yie nyei la'bieiv se Tin-Hungh, Meih weic haaix diuc la'kuqv yie? Yie weic haaix diuc oix zuqc zanc-zanc nzauh nyiemv? Laaix win-wangv hoic jienv yie. Yie nyei win-wangv huotv yie hnangv zoux bun yie nyei mbungv nauv nzengc. Ninh mbuo maiv dingh liouh nyei naaic, Meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie aengx doqc njiec ga'ndiev, borqv jienv ga'ndiev zaang, 43 zaang naaiv oc. Singx Nzung 43 zaang. Ninh nyei pin-soux 812 pin, hietc baeqv. Singx Nzung 43 zaang, ninh hoc dauh daux gaux tov Tin-Hungh njoux. Da'yietv yiemc. O Tin-Hungh aac, tov meih siemv bun cing yie maiv dorngc. Tov tengx yie aengx caengx sic bun maiv gan Tin-Hungh wuov deix guoqv nyei mienh zuqc suei. Tov njoux yie leih ndutv nduov mienh wuov deix caux maiv baengh fim nyei mienh. Da'nyeic yiemc. Weic zuqc meih zoux yie ndaauh kaux nyei Tin-Hungh, meih weic haaix diuc guangc yie? Yie weic haaix diuc oix zuqc zanc-zanc nzauh nyiemv? Laaix win-wangv hoic jienv yie. Da'faam yiemc. Tov bun meih nyei njang caux zien leiz cuotv daaih nzuonx yie, dorh yie nzuonx taux meih nyei cing-nzengc mbong, yaac tengx, yaac taux meih yiem nyei dorngx. Da'feix yiemc. Yie ziouc mingh taux Tin-Hungh nyei ziec-dorngh, taux bun yie gauh orn-lorqc jiex nyei Tin-Hungh wuov. O Tin-Hungh, yie nyei Tin-Hungh aah! Yie oix patv daanh baah ceng meih. Da'hmz yiemc. Yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. I zaang, yie daaih zoux yietc zaang doqc daaih dapv fungx faaux YouTube oc. Ndau wuov zuqc daaih nor, fungx mv faaux, yie zuqc i zaang gapv jienv daaih fungx duqv faaux nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ nyei muoz-doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.